السلام عليكم les gens, j'espère que vous allez bien. شعري. Ça va les jeunes, لاباس؟ Alors les jeunes, donc le live هذا درتو ماشي مش نعطيكم c'est-à-dire la manière comment quelle est la réflexion et la manière de voir les choses, ok? Parce qu'en fait, il y en a beaucoup d'entre vous qui placent, donc نستناو شويه الغاشي يطلعوا, après on commence le travail. La question posée, comment grossir ولا حبيت نسمان وحبيت نشيان, ok? اهلا بك مونتريال. Yes, Montreal. Rosette, bonsoir. Salut les jeunes, ça va, vous allez bien? الحمد لله. Donc les jeunes, مش يعني le live هذا علاش لونسيتو؟ Donc لونسيتو مش نهضر dans l'absolu. Je reçois beaucoup de questions et pratiquement les questions les plus partagées, c'est que je veux maigrir, je veux grossir. حبيت 50 كيلو واش ندير؟ حبيت نقص 10 كيلو واش ندير؟ حبيت نسمان واش ندير؟ Donc les jeunes, نعطي لكم ma façon de voir les choses et je crois que normalement كاع la réflexion ديالكم هذه هي, ok? Donc croyez-moi, maigrir ولا grossir, ce n'est pas une question de conseil, c'est-à-dire ما تجيش زعما واحد تقول لي زعما en me disant هكايا coach, même mes amis يقولوا لي coach حبيت نشيان s'il te plaît عاوني. ماشي problème تاع معاونه, ok? ماشي problème تاع معاونه وماشي problème تاع ماشي معاونه وماشي problème تاع conseil وماشي problème تاع gratuité. Maigrir et grossir, c'est un protocole à suivre, les jeunes. Si aujourd'hui تجي une personne تقول لك coach اني حاب نسمان اني حاب نشيان زعما واش تنصحني؟ Dans la tête زعما واش راح ننصحها؟ زعما ديروا لوحدكم نتوما راكم في بلاصتي راح تنصحوا واحد حاب يشيان واش تقول له؟ تقول له bon لازم تاكل les escalopes و les salades، تنقص الخبز الكازوز، نقص العشاء كل léger ودير sport. Est-ce que vous croyez que نتوما اللي راكم حابين تشيانو نتوما تقدروا تريبونديو لي est-ce que تعرفوا هاد الصوالح وما تعرفوهمش؟ تعرفوهم très très bien, c'est ça ou pas? Je veux شكون اللي ما عبالوش باللي كي ينقص شويه الماكله ويدير sport ويسقب الماكله ديالو راح يشيان, c'est ça? Donc du coup هادي اعطيني نصيحه ولا عاوني باش نشيان، ما كانش شغل ما يقدرش واحد يشيان بالمعاونه parce que المعاونه c'est un protocole, ok? En plus دوكا يشوف او يقول لك ما عنديش la volonté, j'ai pas de volonté. Donc هاد la personne تقول لك ما عنديش la volonté واش راهي تقول لك؟ يعني انا نمد لكم شرح بركا ما هاد الشرح العام تحت تعرفوه نتوما. هاد la personne اللي تقول لك انا تقول لك مانيش حاب ندير les sacrifices، ماني حاب نخسر والو، راني حاب ناكل وراني حاب نشيان، انت اعطيني solution. C'est-à-dire انت لازم خاتم سليمان تاك تاك تشينها وهي elle doit conserver كاع le plaisir de la vie، وانت personnellement راك تساكريفي بزاف صوالح pour garder la forme ديالك, pour garder les choses, pour transmettre les ondes positives. Vous voyez les choses. C'est-à-dire, autrement dit, راني نقول لكم برك les jeunes، راني نفهم فيكم. هاد la personne اش تقول لك؟ تقول لك انا احصل بيا gratuitement، احصل بيا. اعطيني motivation. La motivation ما تتباعش les jeunes. ما كاينش زعما اعطيني كيلو motivation، ها كيلو اديها زعما تكونسوميها. La motivation, elle est intrinsèque. La motivation راهي جايه من عند. S'il vous plaît, ceux هادو راهم يبوزيو في les questions تاع je veux grossir، راهم يضربوا لي في الكيلوات، يكتبوا فيهم، وحاب راكم تسمعوا فيا واش راني نهضر؟ Est-ce que راكم تسمعوا فيا واش راني نهضر؟ انا راني نهضر على le protocole ونقول لكم، وكاين ناس تكتب في ال commentaire انا حابه نشيان، انا حابه نسيان، وراني نقول لكم باللي alors هادي يا رامي توتوتينا، سقم شعرك يا ماما، tu vas être bloqué dans 2 secondes. 1 2. ربي يوفقك ان شاء الله. OK, bloqué. ربي يوفق، enfin ربي يوفق. Deuxième ما شفتهاش. Un mauvais commentaire نبلوكيه les jeunes, parce que je m'en fous, OK, parce que هنا عندي la famille، عندي ناس يحبوني، عندي ناس يعزوني، ناس نقادرهم ويقادروني. حكايه ديالكم وهذيك روحوا لكاش page واحد اخرى. OK, restez respectueux, s'il vous plaît. Et donc راني نهضر les jeunes، نفهم فيكم. جماعه تعطيني conseil باش نشيان، واش تنصحني؟ Ça passe pas par واش تنصحني les jeunes, ça passe par une manière de voir les choses, ça passe par un objectif. هاد l'objectif لازم انت تحطو لعمرك. Et la motivation, elle est intrinsèque. ما كاين حتى واحد يجيب لك une motivation يمدها لك يقول لك هاك كونسوميها, tu seras motivé. Non, ماشي هكذاك. La motivation, elle démarre déjà d'emblée، تمشي من l'objectivité. كي ما تكونش motivé، واش معناها؟ Autrement dit, واش معناها كي ما تكونش motivé؟ C'est-à-dire انت انسان ما عندكش هدف. OK, parce que علاش؟ اللي عنده هدف كيسطر هدف automatiquement. كي نسطرو هدف عندنا l'envie, on a l'envie et donc du coup la motivation, elle va marcher avec. Mais la personne اللي تقول لك انا ما عنديش la volonté، راهي تقول لك autrement dit، ولا يتقال لك بطريقه مباشره، مانيش واجده باش ندير un régime ولا باش ندير un protocole ولا باش نساكريفي باش نشيان. C'est pour ça n'a pas de volonté. Donc هذه هي، ما عنديش la volonté. Le jour وين تغير من صاحبتها شويه برك، تشوفها لابسه روبه شابه وشيانت شويه، يولي عندها un objectif de porter هذيك الروبه. انت تحير في le degré de motivation راح تجيرها. Le jour اللي تعرضها بنت عمتها للعرس وتقول لها le mois de juin كاين عرس، وكون العرس مازال له 2 mois، وفي العرس على بالها باللي الناس كاع يجوا يشوفوها، ولا تجي فاميلة فلان ولا تشوفها، ولا انت تشوف كيفاش تجيها la motivation. علاش تجيها la motivation تما؟ تما تجيها la motivation parce que عندها l'objectif. L'objectif هو العرس، l'objectif هو la jalousie اللي خلتها. Donc c'est pour ça يكون objectif. Si aujourd'hui ما عندكمش un objectif، ما عندكش، راك حاب تغاردي كلش، راك حاب ما تساكريفيش، راك حاب تبقى راقد، راك حاب ما ديرش sport، ماك حاب دير والو، وراك حاب تشيان، et en plus راك تحوس على la motivation اللي واحد ما يقدر يمدها لك. OK, donc هذه ديروا له j'aime. هذه Rose de Sable. Rose de Sable، نقول لك dans 2 secondes tu feras plus partie من les SLS. Gardez la pêche. 1 2. سلام، ربي يوفقك ان شاء الله. Voilà. Deuxième bloc. Pourquoi je bloque? Ben, parce que خلاص, j'ai pris la décision que je vais plus tolérer les gens اللي يجوا يتقعدوا. من الاخر. Et donc les jeunes, هنا لازم يكون عندكم un objectif. هذا l'objectif لازم نتوما تفيكسيوه، il est intrinsèque. Après كي يكون عندك un objectif تقدر تبدا la motivation تجيك وحدها. OK, تجيك la motivation et tu vas fixer un protocole et tu commences à chercher d'une manière correcte. Qui veut dire, واش معناها une manière correcte؟ في ال début كي تكون زعما تخرط، تدخل لل live ديالي وتقول لي، تكتب لي commentaire كيما كاين ناس يكتبوا دوكا. واش يقولوا؟ Coach، راني حابه نشين، واش تنصحني؟ راني 80 كيلو، واش تنصحني؟ نستي تكتبها في ال commentaire dans, c'est-à-dire dans le souhait هذاك وين انا نقراه وزعما راح نبدا نفهم فيها، زعما نقول لها bon، انت يا غدوه تنوضي كولي هكا هكا هكا، ومن بعد ديري هكا هكا هكا، ومن بعد هكا، ومن بعد هكا، ومن بعد ديري sport هكذا. ومن بعد تقول لك بصح انا ما عنديش la motivation. بعد تلقى لها جعل خلطه سحريه عفسه هكذا، تقول لها هاكي motivation، خلاص راكي motivée، وتقول لك OK، ومن بعد يتك خلاص. ومن بعد غير تنوض الصباح تشم ريحه الخبز فطير ولا واش هدرت انت كاع راح. La motivation, le programme, الخدمه, كان حتى حاجه تبقى. Et donc du coup, هاد la personne, solution facile اللي ما تكزيستيش في الدنيا هذه. Et donc les jeunes, la première des choses, fixer des objectifs. Quand on fixe un objectif, هنا نقدروا نديروا يعني نولو motivés. La motivation واحد ما يمدها لك, OK? يا جماعه تهضر بالعربيه, حنايا فرنسيين وحنا كذا. صدقوني يا خوتي, انا نهضر هكذا, راني نهضر بالدارجه, بالعربيه, بالفرنسي. اللي ماهوش يفهم فرنسي يسي يفهم, اللي ماهوش يفهم عربيه يسي يفهم. C'est ma manière de parler, c'est ma façon d'être à l'aise dans un espace public. Je suis à l'aise quand je parle comme ça. ما نبداش نتفلسف على عمري, الله يعيشكم. حبيتوا تفهموا اللهم بارك, faites des efforts ولا تعلموا ولا نتعلم انايا. Mais انا pour changer ma manière d'être, ma manière de parler, ma façon de parler, خلونا من الحكايه هذه الله يعيشكم. وجاب لي راسي اني نهضر بطريقه جد سهله, مانيش نهضر ما باليش انا je suis l'expert des experts, راني نهضر بطريقه سهله. Donc يرحم باباكم, شغل عباك تحس باللي انت راك في واد وراهي هما في واد. الله ربي يجيب الخير ان شاء الله. اعصابك. امني برمضان يا اللي جا مش راني نهضر الاخرى قد تعطيني امني برمضان هالتي ومن بعد نبعثهولك كيفاش امني برمضان. يا ربي الدربي جوفي صار soupe de légumes, les escalopes والبيض والشلاضه, ما تاكلش كاع الخبز ونحي الخبز وضربي un jus de fruits. صباح comme ça عطيت لك منو حمبوك كيما يقولوا حمبوك. كيفاش عطيني menu healthy pour رمضان؟ وين على بالي نقدرش نريبوندي على بالك, désolé والله ما يضحك عليها. عطيني menu healthy pour رمضان. On parle des jeunes d'esprit. يعطيك الصحة, هاني نهضر logique. عطيني يا رمضان. Donc les jeunes, باش نهضروا برك pour يعني commencer يعني une manière pour maigrir, déjà il faut avoir الحاجة الأولى كيما الصيام كيما في الدنيا هذه, il faut avoir النية, il faut avoir النية الخالصة باللي راك حاب تشيان ولا راك حاب تسمان. كيما كي نجو صايمين لازم ننويو في الليل باللي حابين نصومو, OK, ونوضو للسحور, c'est-à-dire هذيك la manière ديالنا باللي رانا ناويين. ناوي خلاص, عندك النية الخالصة, ما عندكش النية تاع الخرطي والنية هذيك راك تكذب بها والنية راك تستنى, النية اللي تستنى بها باللي يجي واحد يمد لك كاع les ingrédients وانت ما دير aucun sacrifice, tu vas maigrir ولا tu vas grossir ولا tu vas avoir ولا tu vas faire un projet X ou Y, OK? ما كاش منه. La motivation, elle est intrinsèque. تخرج من عند الإنسان. Après, il y a des gens qui vont c'est-à-dire pousser la personne vers le bon chemin. OK? Donc, هذه هي les jeunes. Donc, quand on fixe l'objectif, قلنا وقتاش تجي la motivation. La تجيك une fois que ton objectif, alors, il est fixe. OK? Et donc, كي تولي il est fixe l'objectif تاعك, qui veut dire كيما قلت لكم, même الروبا اللي تغيري منها تاع جارتك اللي لازم تلبسيها تشريها من عند الحانوت, c'est un objectif, c'est un objectif très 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 يعني potentiel. من الاخر انا نقول لكم, النساء اللي نونطرينيو عندي كي تكون عندها objectif تلبس روبا تاع العرس, je parle sérieusement, تشوفها très motivée, صدقوني. Mais ربي يستر, ربي يستر كي يخلص العرس وتلبس الروبا, ربي يستر. Est-ce qu'elle va garder هذاك, c'est-à-dire هذيك la motivation ou pas? Après كاين وحده عندها une fête, وحده عندها عرسها, واحد عنده كيف كيف عرسو, عنده une fête. Rares les gens, rares les gens, sincèrement نقولها لكم من الاخر, rares les gens qui viennent pour garder leur santé, et surtout rares de chez rares les gens اللي يجوا يديروا sport ولا يديروا un équilibre pour maigrir sans être malade. C'est-à-dire la plupart راهم مريض خلاص, راهم مبركل, ضربوا diabète, هذيك la personne elle est hypertendue, elle a un problème في le dos, le surpoids يعني خلاص خسر لها les articulations ديالها, elle a un problème de poids, elle a des problèmes de santé. هنا وين la personne يعني forcée. Forcé تجي مش تقول لك باللي coach, je veux maigrir, mais rares les gens اللي يجوا en bonne santé, en surpoids, mais مازالهم en bonne santé ماش يجوا يديروا un protocole alimentaire. Et je crois هاد les personnes, c'est les gens les plus smart, c'est-à-dire rares les gens اللي عندهم un objectif de garder la santé تاعهم. الصحه اللي رانا نشوفوها اليوم, c'est devenu يعني la chose la plus chère avec la situation اللي عايشينها اليوم. Voyez donc, واحد كي نكونوا فلوس كاع كاين صوالح ما نخموش كاع فيهم ومن بعد ما avec le temps يوليو هما يولوا اسمو. Donc du coup, les gens, معليش l'objectif معليش حنا on n'est pas là ماناش نقولوا باللي بالسيف الناس كل واحد le vécu تاعو كل واحد la manière de voir les choses كل واحد كيفاش تربى كل واحد كيفاش قرا كل واحد وين يسكن كل واحد وين تعلم كل واحد كيفاش. Mais dans l'absolu لازم يكون عندكم un objectif. كي يكون عندك هدف كي يكون الهدف كاين la motivation ما نمدها لك لا انا ni docteur House ni X ni Y. صدقوني, la motivation, elle est intrinsèque, elle est au fond de vous. نتوما هذيك la motivation تخرج automatiquement, c'est le résultat de l'objectivité. Et donc du coup, et les gens, كي يكون عندك نيه خالصه باش تبدا un régime alimentaire راكم تسمعوا فيا انتم وين راح تبدا le protocole, mais مد لي un conseil pour maigrir, jamais في حياتي ما شفت واحد شيان بال conseil, jamais ولا سمان بال conseil. ال conseil, il est gratuit, il est gratuit, le conseil. Et la médiocrité انا نقولها ونستعرف بها وتعلمتها في حياتي: toute chose gratuite, elle est médiocre. كل حاجه تدوها باطل les gens يعني مانيش نقول لكم باللي هنا انا je suis en train de نعطيكم des informations là, c'est gratuit, y a pas de problème, mais c'est un travail. Mais toute chose يعني qui هاد la chose اللي تكون يعني l'objectif تاعها il est يعني n'est pas, c'est-à-dire il est quantifiable, c'est-à-dire mesurable, c'est-à-dire des kilos et tout ça, jamais ما شفت واحد يجي يمد لك un régime alimentaire باطل وتشيان به. Parlons logique, chaque service باطل, il est médiocre. Jamais شفت service يعني مليح باطل. نتوما تاني راكم في الخدمه ديالكم. Donc c'est ça, les gens. Et donc هنا باش نهضروا une fois عندك النيه, donc la première des choses النيه كي تنوي un objectif قال انا عندك la certitude عندك يعني الطاقه مش تشيان. OK, tu fixes l'objectif تاعك قال انا عندي 60 kilos, je veux les 60 kilos. Il faut qu'on soit smart. Donc واش نديرو? La première des choses, on doit découper هذاك l'objectif en micros objectifs. Les micros objectifs, ils se font باش ما نكرهوش وماش نشوفوش l'objectif بعيد بزاف بالشهر بالشهر. قال انا je commence kilos, je commence à changer les choses. Une fois عندك l'objectif وعلاش راك حاب تشيان لازم تكون على بالك علاش حاب تشيان: pour la santé ولا pour plaire à une personne ولا pour la robe ولا pour X ou Y, OK, pour changer les choses. كي يكون عندك la motivation اللي هي intrinsèque راح تجيك وحدها غير ما تكسرش راسك. La motivation راح تخرج لك يعني soudainement انت تحل في روحك كيفاش. ومن بعد une fois تبدا عندك un protocole à suivre ماشي via un conseil تقول لل coach انصحني يقول لك ما يقدرش ينصحك parce que la question اللي لازم تريبوندي عليها في 5 ايام ولا 6 ايام. 6 ايام y a savoir est-ce que la réponse ديالك elle est juste ou pas. C'est maigrir, c'est un protocole. Le protocole, soit ديرو انت مع عمرك soit يديره لك واحد un expert اللي راح يتبعك. Donc la première des choses لازم قبل ما تعرف لازم انت تشوف déjà les routines ديالك, la motivation ديالك, votre manière de vivre, votre manière. Par exemple, la personne هذيك تسقسيها تقول لك انا ما نديرش sport ما نخدمش نهار كامل انا في الدار وناكل غير المطلوع والكسره وناكل غير كذا وكذا وكذا. Donc déjà, la première des choses, le constat يعني le chantier اللي راح تخدم فيه انت, il est déjà مخرب بزاف. Donc هاد la personne, la première des choses واش لازم دير? لازم elle doit réorganiser la plateforme ديالها. Le déclencheur, on est là pour déclencher les choses. Mais ما كاينش un déclencheur يجي في الطريق يقول لك OK, je te déclenche, top, allez, déclenche-toi. Non, le déclencheur, il est intrinsèque, c'est la même chose. ما نكذبوش على روحتنا بيبا. راكي معايا بيبا? Le déclencheur, il est intrinsèque. Le déclencheur, c'est l'objectif en lui-même. C'est l'objectif. هو le déclencheur. Et هذا l'objectif, le déclencheur, il est intrinsèque. Jamais ما تلقى واحد كاين un déclencheur، واحد يخدم معاك يسبك، c'est un déclencheur, mais l'essentiel عندك un objectif هو اللي يمدلك, c'est-à-dire déclencheur. Mais ماش تكون قاعد في الطريق ولا تقول لواحد déclenchيني ولا اعطيني la motivation pour commencer. Jamais, jamais. ماش واحد قاعد معاك يبدا يقصر معاك، زعما يبدا يهضر لك، تقول له ايه، sur place تبكي، الدموع يطيحوا لك، صدقوني غير تولي تنوح normal. غير يروح هو يومين 3 ايام، تدخل للدار تشوف ريحه المسكوتشو، جد يماها تخلطها normal، شغل ما درت والو. Et donc du coup, c'est personnel. Le déclencheur, il est personnel, il est intrinsèque، ذاتي، جاي داخل الانسان. Et donc du coup هنايا quand une fois qu'on a l'objectif pour maigrir ولا pour grossir, on a la vision, on fixe l'objectif. هنا on commence à chercher le protocole. Le protocole هنا soit ديرو وحدك en faisant une recherche, pas en demandant un conseil, parce qu'un conseil, il est très superficiel, un conseil, il n'est pas profond, et un conseil, il est conçu pour يعني être pour tout le monde, pour le grand public. Il est très superficiel, le conseil. Ok. Le conseil, il est superficiel. Le conseil, il est gratuit, il est superficiel, et en plus, الناس قاع تعرفه. صدقوني le conseil الناس قاع تعرفه. دوكا جداتي نقول لها حبيت نشيان، تقول لك نحي الخبز والكازوز. جداتي ما عندهاش علاقه. نحكم طفل صغير نقول له حبيت شيان، يقول لك تاكل الخبز بزاف. Est-ce que زعما il faut être زعما le plus smart des smart باش تمرك باللي le conseil هذاك il est gratuit، باطل ويتلاوح في الطريق؟ C'est vrai. Donc c'est ça, mais avoir un protocole avec un expert ولا وحدك bien comme il faut باش دير un objectif, ça, c'est autre chose. Après نبداو le protocole, on doit commencer par un terrain qui est brut. Le terrain هذا, donc c'est la personne en elle-même. La personne هذه en elle-même, c'est quoi le terrain تاعها? Les antécédents, les micro-traumatismes تاعها. Possible عندها un problème psychologique ولا تبريزات كي كانت بكري ولا elle a vécu pour cent برك la charge تاع التليفون. Elle a vécu des moments difficiles, elle est malade, عندها des antécédents, عندها مشاكل، عندها problème articulaire. Donc عندك le terrain qui est là. Une fois que le terrain خلاص راهو واجد, tu peux commencer à travailler le terrain d'une manière progressive. Ok. Après, il y a un objectif. L'objectif تاع la personne اللي يخليك انت دير le protocole alimentaire. Si la personne تجي اليوم تقول لك انا عندي 20 kilos en un mois. La première des choses, est-ce que tu assumes le degré de sacrifice? هنا لازم تعرفوا حاجة qui est très importante. Chaque objectif, il se calcule selon la quantité de sacrifice pour l'atteindre, c'est-à-dire fourni pour l'atteindre. ما تحسبوش la durée ولا حسبوا شحال راكم capables باش تساكريفيو باش تلحقوا لهذا l'objectif. Ok. Est-ce que vous êtes capable de fournir la quantité suffisante تاع les sacrifices pour arriver à cet objectif? C'est ça le problème. C'est ça la chose et la première question لازم تبوزيوها لعمركم. Une fois que vous êtes ok, je suis prêt, je suis prête, je suis prêt باش نبدا. هنا tu commences le régime alimentaire. نمد لي un conseil، نمد لك un milliard de conseils، صدقني غير نكمل ال live يروح، والله العظيم ما تزيد تحوس على ال conseil. الا تفكرتوا خطره برك معليش، mais conseil, il est gratuit ويترمى في الطريق. Donc après, une fois que le protocole, il est là, tu commences le travail. Le travail, la première des choses, un protocole alimentaire. وعندك un protocole في الفيسبوك، فهادوك ما نقدروش نريبونديو لهم. Donc du coup, les jeunes, هنا يبدا le travail, il se base sur trois axes, les jeunes. Un travail physique, le comportement, le physique et la nutrition. Ok. Et après, عندك la nutrition en elle-même فيها plusieurs sous-groupes, يعني des axes. Tu dois travailler ce travail selon la personne. Après, tu as la fréquence, les sacrifices, tu dois respecter la même chose. Tu dois respecter, c'est-à-dire le besoin de la personne, c'est-à-dire la personne, elle a besoin de tricher avec la période, les antécédents تاعها. Après, il y a un travail psychologique qui doit Physique وين l'activité physique هذه elle doit respecter même quelques يعني principes, les principes تاع هاد l'activité physique. لازم des principes sur le plan يعني méthodologique et la théorie, la même chose, la théorie, la méthodologie d'entraînement. ما نجيش انا le premier jour je commence à sauter, à faire des jumps sans aucun يعني problème, وانا راني en surpoids وين رافد 100 كيلو فوق les genoux تاوعي. Il y a un renforcement articulaire, un renforcement musculaire, une manière d'exécution, une biomécanique, il y a beaucoup de choses. L'activité physique وحدها تاع واش من sport ندير باش نشيان. ما كاش sport واحد يشين, ما كاش un sport اللي يشين, il y a un protocole sportif اللي يشين. هاد le protocole, il est basé sur plusieurs points, sur un renforcement articulaire, des insertions musculaires, sur la résistance, sur l'endurance, sur la force. C'est tout un travail. L'équipe هذيك اللي تنطريني كل يوم باش pour avoir un résultat يتلعب الماتش. C'est la même chose. Sinon, si c'était facile, pourquoi avoir des conseillers en sport, en théorie et méthodologie d'entraînement? Ça sert à rien, c'est pas courir, courir et maigrir. Non, c'est un protocole. L'activité physique en elle-même, لازم لها un protocole اللي نتبعوه. Le régime alimentaire, عندك un respect, عندك des fenêtres, عندك des phases يعني d'attaque, عندك des phases de repos, عندك une réponse les besoins تاوعك, عندك les maladies تاوعك, عندك beaucoup de choses. Après, عندك le comportement de la personne, la chronologie تاعها, وقتاش ترقد وقتاش تنوض, est-ce qu'elle est stressée, elle n'est pas stressée, est-ce qu'elle est motivée, est-ce qu'elle veut atteindre l'objectif, est-ce que c'est une personne qui est négative, ok, est-ce que هاد la personne elle est en train de se plaindre tout le temps, شغل ماهيش حايبه تلحق le résultat. Donc il y a après, en parallèle, il y a une manière, il y a une pédagogie et une psychologie à suivre pour gérer chaque personne. Il y a des personnes où tu te donnes à fond, tu à fond, tu avances avec. Mais il y a d'autres personnes qui يبدا معاك, après يطلع frein à main. Après انت ما تقدرش, هو طلع لك frein à main, واش راح دير له؟ ما عندكش واش دير له. زعما شغل هذا ويقول لك باللي احصل بيا. Ça marche pas comme ça. Ça marche pas comme ça. ما كانش une méthode ولا une manière pour faire bouger les gens لو كان هما ما يحبوش يبوجيو. ما كانش. لو كان ال frein à main يطلع لازم تحبطو وديماري. شكون يحبطو؟ يحبطو le conducteur, et le conducteur, c'est la personne en elle-même. ما كانش, ما كان حتى واحد, ما كان حتى يجي. تقدر نتايا زعما معاك دا ومن بعد هو هذاك برك, هذيك la personne راهي معاك, elle va voir un truc ولا من جهه واحده اخرى اللي يمشيها مليح, يحبط ال frein à main وحده ويقلع ويقلع, ما انت ما واحد اخر. كي يحب هو يمشي, كي يحب هو يحبس. Et donc du coup, toi, tu donnes aux gens, c'est-à-dire les ingrédients et tout ça, et tu commences. Après, il y a des gens اللي حاسبين à chaque fois روحتهم, ils sont smart, ils sont très intelligents, c'est-à-dire ils essayent, c'est-à-dire ils lâchent, ils reviennent. Par exemple, il y a des gens, il y a des coachs à l'international, ils acceptent pas qu'une personne تروح وتعاود ترجع له ال programme ديالو. Croyez-moi, انا نعرف واحد, bon, حكى لي عليه كان صاحبي الدرة هذا, c'est معروف مصري يدير يعني ال bodybuilding, يعني c'est un professionnel, يطلع même في الاولمبيا, يكون يونطرينيك يكوتشيك, تخدم معاه des mois et des mois, ومن بعد تكمل تروح, ومن بعد تعاود ترجع له من ال zéro, ترجع لل zéro ال programme ديالك, ما يعاودش يرفدك, ما يعاودش يبدا معاك, parce qu'au fait, dans l'absolu, jamais و jamais و jamais que هذاك l'expert هذاك راح يمد لك كيما مد لك la première fois, comme si que خدعته. Et الخدعه واعره, c'est-à-dire كي يمشي معاك لازم تكمل معاه. ونقول لكم c'est difficile يعني d'arrêter et de revenir يعني كيما كنت مع الاول في la réflexion et في l'objectivité et في l'endurance ديالك. Toujours يبقى حاجه ناقصه. Donc انا je vous conseille, n'arrêtez jamais, mais jamais. ما تحبسوا كي تبداو حاجه. تقدروا تطيحوا يعني momentanément, mais لازم تضربوا, لازم تبكيو وتسوفري وتافونسي, parce que لو كان تحبسوا وتعاودوا ترجعوا le point de départ اللي بديتو منه, ça va être très difficile de se relancer. تولي تضارب مع روحك, tu dois fournir le double d'effort pour se relancer. Donc du coup, لا كان كملت ما تحبسش les jeunes. تقدر تحبس sur place, ne reculez jamais, jamais ما تعاودوا ترجعوا le point zéro. Ok, même autant que personne, pourquoi je te tolère encore et encore? كاع الناس واحد انت يعطي لك les ingrédients pour avancer, tu dois avancer avec. Après, الا كان انت يعني نهضروا d'une manière smart et logique et directe, انت par exemple انا. انا مانيش حاب الخير في عمري، وراني نحوس على les solutions ماش نخسر. انا je cherche des solutions pour perdre. نكذب على روحي، je place c'est-à-dire des choses et des idées limitantes اللي يخليوني بالعاني انا l'envie ديالي d'arrêter. نبدا لوحدي ندير في الحكايات وفي المشاكل، وهاد العفايس كاع قريناهم في la psychologie du sport، غير ما تكسروش راسكم، كاع قارينهم بالزرماطي كيما نقولوا، recto verso، recto verso. غير une personne تبدا تتخبط، نعرفوا بلي هاد la personne elle est en train de fuir la responsabilité تاعها و elle est en train de placer des idées limitantes et des obstacles, des pseudo-obstacles pour fuir la chose. Au début, tu peux travailler avec elle, tu la lances, tu la brusques, تضربها من تزعف عليها تجيبها. Mais si tu vois que la personne, elle est devenue زعما smart pour elle, elle est smart. لا غالب، وشكون راح انت هو autant que personne ماهوش حاب يعاون روحو، كيفاش زعما انت زعما تعاونو؟ Pourquoi ماهوش حاب هو روحو؟ Après يقول لك انت ماكش حاب تعاوني، وانت حاب تعاون روحك. يعني خمم فيها، خمم فيها انت، est-ce que راك حاب تعاون روحك؟ ماكش حاب. علاش ما تزعفش على روحك وتزعف على la personne اللي qui n'a rien à voir avec toi وتقول ما عاونتنيش وانت ماكش زعفان على روحك؟ هنا c'est l'égoïsme dans l'absolu. Donc du coup, les jeunes، ننصحكم حاجه، كي تبداو ما تحبسوش. C'est vrai, on n'a pas la pêche, on est humain. نقدروا نحبسوا une période، نزعفوا، نعياو، نحبسوا sur place, mais ne reculez jamais. Ne revenez jamais à le point zéro parce que c'est très difficile de se relancer. De se relancer pour vous. Dans l'absolu, l'expert, il va avancer. شوف جماعة اللي ما تتكلم عربي، اقسم بالله غير نبلوكيكم، الله يعيشكم. راني نهضر جد الدارجة يا خاوتي، علاش هكذا؟ علاش؟ سبحان الله. يا روحي، هاي هاي. شغل هما ما حبوش يفهموا الفرنسي، انت دوكا تهدر تحرك في روحك، شواربك نشفو. شواربك نشفو، نشفو، ماشي غير نشفو. تقول لك تهدر بالعربيه، تهدر بالفرنسي، تهدر بالدارجه، راك من داك تهدر تدخل شينويه، من داك تهدر جابونيه، راك تقول كاع وكلش، راك تجبد فيها من اعماقك. لماذا لا تتكلم عربي؟ فرنسي انت يا وليد فرنسا. لا. Donc, dans l'absolu, c'est ça les jeunes. Donc, pour résumer برك, c'est simple. Pour faire un changement. Ok. والله غير يا نبيل غير هبلوك يا اخو، تهضر بالدارجه، تهضر بالعربيه، بالفرنسي، يجو هما شغل لماذا تتكلم؟ شغل انت تخدم عنده، تحس روحك تخدم عنده، شغل انت راك دوكاتيك au lieu راك مريح في الهيه، راك مع la télé وتزابي مع الدار، راك تقصر مع يماك، راك تقصر، راك فرحان، tu es là راك تمد في des choses اللي تعلمتهم انت حياتك كاع وانت تجبد وتساكريفي، راك شغل طريق قد بن. صدقوني الطريقة هذه تقدر تريح حياتك كاع ما تلقاهاش. يا une personne يتمد لك فيها gratuitement، راهي جاية لاه تنشف في روحها باش تمد لك l'expérience، l'expertise تاعها، تمد لك واش تعلمت من الدنيا هذه، le vécu تاعها. انت تجي شغل ما عندكش علاقة كاع. علاش تتكلم بالعربية انت فرنسي؟ سبحان الله. C'est-à-dire شغل هنا هو ما تقدرش شغل تولي تحرك في روحك. C'est pour ça نولي نيفيتي les lives. C'est des choses avec sincèrement tu te donnes plus qu'à fond. C'est des choses اقسم بالله حنا يمدها لكم. شكون راح يمدها لكم يحرق في روحه؟ ولا هنا ندير live ونبدا كيما الغاشي، salut, ça va, tu vas bien، الحمد لله، نبدا نريبوندي على les questions ونبدا نقبر كيما يديروا الناس. سبحان الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. C'est énervant, je suis humain، انا راني انسان، واش راك تشوفوا فيا؟ انسان ما نزعف ما والو ما كدا. والله غير ربي يجيب الخير ان شاء الله. نقدرش ما نشوفش تعليقات، لازم نشوف تعليقات، نشوف شنو يهضروا. اميره tu te donnes، دير لهم entraînement gratuit، تجبد هنايا في l'entraînement هذاك، تمد لهم la qualité تاعك، تجي العشاء تزيد لهم un live، تبوزي لهم la question، تعطي لهم les directives. هاد les directives ما بالكش من، صدقني غير c'est un vécu، واحد ما يمدهم لك. تجي علاش ماكش تتكلم عربي؟ روح تعلم français شويه. واني en plus راني نهضر بالعربيه، راني نهضر بالدارجه، راني نهضر بكاع les langues، راني غير نخلط. Donc معليش les jeunes، oublions ça. Donc voilà، donc les jeunes، si vous avez un objectif، لا عندكم هدف، الهدف ديالكم يعني soit pour maigrir ولا pour grossir، la première des choses، نعطيكم un conseil، يعني le protocole il est facile، il est en même temps qui demande، qui réclame une intégration et une volonté surtout، et avoir le sens de la responsabilité. Ok، c'est-à-dire on fixe un objectif، on veut avoir un vrai résultat. يعني il faut avoir la certitude، النية الصالحة والنية يعني المطلقة باللي on veut avancer ولا avoir l'objectif. Une fois qu'on a la certitude، هنا une fois غير تجيك la réflexion ديالك تتبدل. La réflexion ديالك ما توليش coach اعطيني نصيحة باش نشيان. Non. تولي انت تحوس على un vrai protocole، وكي تشوف واحد يخرط ولا يقول لك بالنصيحه هكذا تقول non، لازم لي اكثر من هكذا، لازم لي un vrai protocole. Ce protocole-là il doit commencer par l'objectivité، par الهدف. ما نقدروش نبداو un projet sans avoir la finalité de la chose. Donc on fixe l'objectif final تاعنا. Ok، quand on fixe l'objectif، la motivation elle va faire face، راح تخرج وحدها، راح تخرج وحدها. كي تخرج وحدها هاد la motivation، c'est-à-dire خلاص راك عندك les ingrédients، les deux premiers et principaux ingrédients باش تبدا. La motivation، tu es là، tu es motivé، tu veux commencer، عندك النية الصالحة، et tu as l'objectif تعرفو، le chemin ديالك تعرفو. هنا tu vas commencer، soit tu contactes un expert، fais un protocole et tu commences les choses. Et les choses، ce n'est pas un hasard les jeunes. C'est tout un travail basé sur des séances، sur une méthodologie d'entraînement، une théorie d'entraînement، sur un régime qui va répondre à un état physiologique، كل واحد عنده un état physiologique et كيما نقولوا un comportement à suivre pendant une durée. Et surtout، il faut être capable et avoir la certitude باللي tu vas souffrir. Malgré que tu vas souffrir، tu vas atteindre ton objectif. Donc، il faut bien quantifier la quantité d'efforts à fournir pour atteindre هذاك l'objectif. C'est ça la chose la plus importante، les jeunes. Ok، donc voilà les jeunes. Donc je récap برك. On a par rapport à on doit avoir un objectif. Ça marche. Allez les jeunes، merci de m'avoir toléré. On s'excuse si on s'est emporté un peu. ريقي نشف، استغفر الله، ريقي نشف Ok، donc merci de m'avoir écouté les jeunes. Bonne soirée surtout. Et إن شاء الله، le prochain live، إن شاء الله. En fait، possible demain ولا après-demain ولا راح ندير un live avec chef Amin. شفتوني déjà partagيت معاه راح ندير معاه l'émission. هو c'est un chef، il est reconnu، il est bien diplômé، عنده des astuces extra في الماكله، في الطياب، كيفاش يطيب. Donc l'émission تبدا la semaine prochaine، mais انايا راح نديرو انا وياه نديرو des lives لهنايا وين على جال رمضان. Donc on va s'organiser ونديرو des lives soit لهنا soit في الانستغرام، mais je crois que هنا خير، parce que في الانستغرام سوق الدر شغل بالك غير les ados يدورو، نحير كاع كيفاش نهضر، ما نديرش كاع les lives تما. Donc du coup je préfère لهنا نديرو des lives لهنا les jeunes. واش نديرو؟ هو يمد لنا les recettes، يمد لكم des recettes، يمد لكم des astuces pour يعني طياب les plats تاعكم في رمضان، tout ça. وانا entre-temps نمد des conseils d'ordre nutritionnel، c'est-à-dire زعما هو يهضر، قال اليوم نوجد لكم، راح توجدوا، غدوه راح توجدوا، ديروا هكذا هكذا هكذا، voilà le poisson gras كيفاش طيبوا، voilà هذيك كيفاش طيبها، علاش ديري la sauce تزيدي لها هذه، علاش تزيدي لها الزيت والزبده باش تقلي عليها هكذا. هو يمد لكم des astuces كيفاش طيبوا. هو c'est un chef de renommée، il est extra. وانا نمد des conseils d'ordre nutritionnel. كي يكون هو يهضر نقدروا de temps en temps انا وياه نضاربوا، possible هو يهضر بزاف gras ونقول له نقص et tout ça، mais vous allez avoir، c'est-à-dire، plusieurs avis وين on va avancer ensemble. Ok. Merci à vous les jeunes et à très bientôt إن شاء الله. Possible غدوة ولا غير غدوة مع الشيف أمين إن شاء الله. Gardez la pêche et bonne soirée. Ok, سلام. Le livre، c'est pour bientôt، c'est pour bientôt. نكملوا ان شاء الله ونهضروا عليه. مع راني في ال tournage، j'ai pas eu le temps sincèrement. Ok. Allez, bonne soirée les jeunes. سلام. Merci beaucoup. Merci. Ciao.